Tšau kõikidele jääradele, kindlasti visake videole pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab kanalit toetada, võiks liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Ning vaatame siis üle, mis siin jääral on tulemas maid poolitaval nädalal. Mis on tulemas siin jäärale? Mis on tulemas jäärale? Ja hopsti, nüüd hüppas hunnikuga siit kaarte välja. Muidugi tuli ka vist üks lisakaart, sest tundus, et siin oli 4 kaarti. Aga muidugi üles siia kõige esimesena tuli siis välja kohtukaart. Ja kohtukaart räägib mingitest tegelikest tõdedest. See on niisugune avastuste tegemise kaart. Öeldakse, et see on ka niisugune spirituaalse ärkamise kaart. Et mis iganes olukorras te siis olete, võite jõuda mingile selgusele. Muidugi see võib olla ka hästi suur niisugune nagu eneseavastuse energia. Just see spirituaalne ärkamine, et võib-olla hakata asju tajuma palju paremini. Igal juhul see kaart ütleb ka seda, et tänu mingitele avastustele või tänu mingile selgusele teatud olukorras saate te siis vabaneda justkui mingist negatiivsest mineviku energiast. Nüüd muidugi teise kaardina on siin jäära jaoks kohe väljas ka ülempreest rinna ja ülempreest rinna on siis ka hästi siuke nagu spirituaalne kaart ja kindlasti tähendab ta siukest intuitsiooni, et selle kaardiga ütleks kindlasti, et tasub siin rohkem enda sisetunnet usaldada. See on ka muidugi siuke nagu tarolugeja kaart, et ma ei tea jäärad, kas te tegelete taroga või saate tarost väga resoneeruvaid sõnumeid. Siin on ka natukene niisugust salapära ja tundmatust. Ma ei tea, kas te võite mingi saladused teada saada. Et kohtukaart siin ka lubas mingeid selgusi ja tõdesid, eks ju. Et igal juhul niisugune hästi suur nagu avastamise energia. Aga just siis nagu niisugune hästi tugev spirituaalenergia. Et tundub, et siin jäärad võivad siis spirituaalselt avaneda. Ja tegelikult ütleb seda ka meile kolmas kaart. Sest kolmas kaart on surmakaart. Ja surmakaart räägib siis siuksest spirituaalsest muutusest. See on hästi pikkade tsüklite lõpukaart. Ehk siis mingid pikemad tsüklid jäärad elus kas on lõppenud või hakkavad lõppema. See võib olla siuke 5, 10, 15 aastat kestnud tsükkel isegi. Aga surmakaart on siuke kaart, mis tegelikult ütleb, et ei ole kuhugi vaja nagu kiirustada. Et kõik olukorrad, asjad peaksid juhtuma siin omal õigel hetkel ja ajal. Ja tõesti on siin terve see esimene rida on hästi siuke tugev spirituaalne rida. Ja muidugi kõik 3 kaarti on ka suure arkaani kaardid. Ehk siis mina siin pigem ootaksin mingeid suuri avastusi või suuri muutusi siis jäära ellu. Ja eriti siis tugevalt selliseid nagu spirituaalseid muutusi või avastusi. Nüüd teist rida muidugi alustab jäärade jaoks mõõkade 10. Ja mõõkade 10 on nüüd siuke natukene raskem tsüklikaart, et kõik 10 alustavad uut tsüklit ja lõpetavad ära mingi vana tsükli. Aga mõõkade 10 siis justkui on siuke põhjas ära käimise kaart. Samas ta on nagu valgustushetke kaart või pöördepunkt nagu elus. Et minevikus võis olla seal siis 10 mõõka selga justkui. Aga tegelikult see kaart siis ütlebki, et midagi ei saa nagu hullemaks minna, et elu peaks hakkama minema üles mäge ja on siin oodata võib-olla siis, kuna mõõgad on siuksed suhtluse kaardid ja mentaalsed kaardid, et võib-olla siis siuke uus tugevam mentaalne või suhtlemistsükkel peaks kellelgi algama. Nüüd järgmise kaardina on siin aga jäärale väljas ka karikate 4. Ja karikate 4, ta negatiivse poole pealt on olukordade või inimeste siuke nagu vältimise kaart. Muidugi ta võib ka rääkida natukene nagu motivatsiooni puudusest või sellisest nagu solvumisest. Samas karikate 4 ei ole üldsegi negatiivse energiaga kaart, et karikate 4 pigem räägib kõige rohkem siis sellisest suurest mingist üllatusest või mingist heast võimalusest. Et tegelikult karikate 4 siin jääradele kindlasti üritab öelda, et hoidke nagu silmad ja kõrvad lahti, et pange ikkagi piisavalt palju tähele, mis teie ümber toimub. Et muidu kui te ei pane neid asju tähele, siis te võite mingi väga hea võimaluse või pakkumise või võib-olla ka inimese maha magada. Ehk siis igal juhul silmad kõrvad lahti. Ja nüüd viimase kaardina teise ritta on siin tulemas jäärale välja ka rippuv mees või poodu. See võib tähendada natukene siukseid segaseid olukordi või meelesegadus siis. Siin võib toimuda palju asju korraga samal ajal ja samas siis see võibki tekitada seda segadustunnet, aga samas see kaart nagu ütleb, et ärge laske mingil müral enda ümber ennast häirida ja tegelikult see kaart soovitab siis teha ka läbimõeldud otsuseid ja valikuid. Kindlasti see kaart ütleb, et ei ole vaja liigselt nagu kiirustada ja kui te tunnete ennast siin nagu kurvana või kurjana või emotsionaalsena, siis rippuv mees või pood ütleb, et see ei ole kindlasti õige aeg vastu võtmaks mingeid olulisi või tähtsaid otsuseid. Et pigem tasub siis maha rahuneda
või nii-öelda, ma ei tea, kaineks magada ja siis hommikul need asjad uuesti nagu läbi mõelda. Et liigselt ei ole vaja siin kuhugi kiirustada ja mingeid suuri otsuseid teha. Ja viimase lisakaardina, jääradele tuleb välja siis õigluse kaart. Ja õigluse kaart ütleb siis justkui seda, et peaks tulema teieni mingi positiivne uudis või peaksid siin mingid nagu asjad lahenema, et tegelikult siin esimeses reas oli ka sellist energiat. Muidugi nüüd see õigluse kaart soovitab olla aus ja õiglane enne kõik iseendaga ja siis ka teistega. Ja läbi selle siis peaks universum saatma ka teie suunas mingeid ausaid ja õiglaseid võimalusi. Muidugi aga õigluse kaart räägib siis ka justkui nagu kannatanu olukorrast välja tulemisest. Et kui teil on jäärad siin olnud mingi olukord, kus te olete jäänud nagu kannatanuks, ükskõik millal see siis nagu oli, siis tegelikult see õigluse kaart ütleb, et kannatanu tuleb olukorrast lõppkokkuvõttes välja võitjana. Ehk siis igal juhul tasub siin edasi tegutseda, tasub silmad-kõrvad lahti hoida, ei tasu liigselt kiirustada ja samas tasub siis usaldada enda intuitsiooni ja sisetunnet, et hästi tugev see spirituaalse ärkamise energia siin esimeses reas 3 suure arkaani näol väljas on. Jäärad. See oli siis selleks korraks teie lugemine, kindlasti visake pöidlanuppu, liituge kanaliga, kes saab toetada, võib liituda peregrupiga ning muidugi võite alati jälgida Instagramis. Oli meeldiv ning kohtume varsti taas.